Meunyoe lôn peugah nyoe kon damé Bang Saipul nyoe, nyoe menyerah. Menyerah massal. Nyang peugah ngon saboh sistem memang nyang sangat bukan strategi terstruktur sangat masif. Cuma sehingga lé ureueng terlena, termasuk lôn salah sidroe. Lôn bak watèe nyan, sigohlom teujadi bèk na salah, sidang keudua, keulhèe watèe nyan. Di Finland watèe nyan, na salah sidroe teumasok daripada ureueng nyang peurtama nyang ngangkang bati meunolak MoU. Perundingan nyan, pernah meuduek di Brum. Malam nyan bak rum Kuala Dahar bèk na salah malam nyan. Na geuék salah sidroe, peue nan deh, Bang Makmur. Teumasok, peue kheun na mubahas teuntang nyan. Geupeugah bak kamoe, tapi kamoe hana patéh. Bahkan kamoe leubeh kureueng meuduek di Brum malam uroe nyan, leubeh kureueng ada 20 droe, tapi hana kamoe patéh nyang geupeugah lé beliau nyan. Ternyata nyang teujadi di Aceh memang hana meleset daripada nyang beliau peugah nyan. Meunyoe lôn peugah nyoe kon damé Bang Saipul nyoe, nyoe menyerah. Menyerah massal nyoe. Nyang peugah ngon saboh sistem memang nyang sangat bukan strategi terstruktur sangat masif. Cuma sehingga lé ureueng terlena, termasuk lôn salah sidroe. Lôn bak watèe nyan, sigohlom teujadi bèk na salah, sidang keudua, keulhèe watèe nyan. Di Finland watèe nyan, na salah sidroe teumasok daripada ureueng nyang peurtama nyang ngangkang bati meunolak MoU. Perundingan nyan, pernah meuduek di Brum. Malam nyan bak rum Kuala Dahar bèk na salah malam nyan. Na geuék salah sidroe, peue nan deh, Bang Makmur. Teumasok, peue kheun na mubahas teuntang nyan. Geupeugah bak kamoe, tapi kamoe hana patéh. Bahkan kamoe leubeh kureueng meuduek di Brum malam uroe nyan, leubeh kureueng ada 20 droe, tapi hana kamoe patéh nyang geupeugah lé beliau nyan. Ternyata nyang teujadi di Aceh memang hana meleset daripada nyang beliau peugah nyan. Ureueng peurtama nyang nolak, nyang tolak, peue kheun, perundingan Helsinki nyan pun kon, karena itu memang pakar hukum, ureueng hukum, ahli sejarah dan ureueng hukum lom, mangat geuteupeue, pun kon geutulak agak nyan. Seandai sikeutem beliau nyan na kheueh dalam perunding, sidroe perunding, tapi karena pun kon geutulak, maka disingkirkan langsung. Ya, meunan. Ternyata yang terjadi kebenaran na bak beliau nyan. Ya, meunan. Maka meunyoe lôn peugah nyoe, nyoe kon damé lôn, lôn menyerah lôn peugah nyoe. Nyoe lakèe meu'ah, meunyoe na rakan-rakan. Hana meudaleh, hana meudaleh. Nyoe keuh nyoe fungsi geutanyoe tameukalam-kalam inoe kan. Tapi meunyoe tacok dari referensi, meunyoe tacok keu damé lagèe Moro. Meunyoe Moro jeuet takheun keu damé, awaknyan meudeh hana iko. Meunoe, Teungku Muda. Tanyoe hanjeuet taplueng dari kata-kata damé pada dasar jih. Karena meunoe lôn neuk peugah, andai kata Aceh ka makmu uroe nyoe, uroe nyoe bak tadeungoe taduek nyoe, Aceh nyoe makmu, huköm jalan, putra nyang kana laén MoU nyang jalan, lôn pike hana ureueng peugah salah damé. Pakon uroe nyoe tapeusalah MoU Helsinki? Karena lagèe haba bunoe, harapan geutanyoe watèe ipeulahé MoU Helsinki nyan, meunoe-meunoe akan Aceh ukeue. Nyoe 10 thon teuk akan meunoe, 15 thon teuk akan meunoe. Jadi ketika uroe nyoe ka 18 thon lagèe nyoe, geutanyoe ramé nyang kecewa dengan keadaan nyang na, teumasok lôn. Kecewa teuh. Dubnan na keuseumpatan lumpoe geutanyoe, teunyata hana trok. Nah, tapi bèk tapungkiri nyan damé. Toh dasar jih. Meunyoe seandai jih kon perdamaian, maka hana peureulèe ureueng dang deungoe. Tapi watèe nyan, RI ngon GAM na ureueng teungoh, meumakna na soe peudamé. Hinan geukheun damé. Nyang keudua, andai kata kon damé, maka Indonesia hana peureulèe peugah komitmen ngon Aceh, ha, ka lahé UUPA. Sabab kon nama jih kon damé. Awak Aceh ka meunyeurah. Ka meunyeurah berarti lagèe kheun RI ju. Teunyata hanjeuet cit. Payah ibi keundangan-keundangan khusus, hinan muphom damé jih, Ayah Muda. Hinan muphom damé. Cuman kan meunoe uroe nyoe. Tanyoe masalah taneuk peundaulat nanggroe segala macam nyan, nyan oke lah. Tanyoe kan masing-masing, tanyoe pasti na pendapat dan na keinginan. Lôn rasa hana bi Aceh sang darah Aceh asli nyang hana keinginan merdeka. Ilôn uroe nyoe kusok cit bajèe lambang Garuda, tapi lam até ku meunyoe merdeka gohlom gadôh cit. Cuman pakon hana kupeugah haba nyan memang ku gohlom deuh rau. That kupeugah haba droe-droe ku lam paréh, enteuk hana muphom keureutih keu meunan kira-kira. Itu nyang pih hana tem konyol. Tapi nyang peureulèe neupeugah, meunyoe merdeka mandum galak. Uroe nyoe, Keutika taeu MoU nyoe hana lé manfaat keu geutanyoe, atau ka kureueng manfaat nyoe, atau han troh lagée tanyoe lumpoe bunoe, peue teuma nyang jeuet talakukan? Lôn pike atra nyan nyang harôh beuseuring tabahas. Ilôn han sép jih leumé untuk lôn peutrang putra, oh, nyoe meunoe lôn nak peurunoe ureuëng. Han sép jih. Cuman deungon na lôn bak-bak rum, na ureuëng leubeh iéleumé, lôn cok inoe bacut, ideh bacut. Sang nyoe beutôi rot nyoe, rot nyoe kureueng paih, ideh meunan cit. Alhamdulillah, uroe nyoe le ka lôn teumé referensi lam gara-gara lôn TikTok. Teumasok peundapat droeneuh saat nyoe kan. Nyoe kan bahagian dari kajian lôn cit, pakon droen sampai neuseubut kon meudamé. Nyoe kan droen na beureukening bunoe neupeugah haba nyan, na alasan. Jadi lôn pike nyan jeuet keu referensi lôn cit. Meunan lôn peuleueh atra nyan. Lôn peuleueh. Halo, yakin, yakin. Meunoe, ha? Lôn peuleueh. Ya, meunoe ya, cerita jih. Oh, pernah meudaleh, jadi bah jiteupeue umum, peureulée atra nyoe jiteupeue, ada bangsa beda thom-thom lé kan. Daripada perunding nyoe terlibat lam perundingan, lôn atô aju, Malik Mahmud, Doktor Zaini, Ustaz Muzakir, Teungku Hadi Jerman, Teungku Nurdin Abdul Rahman dari Australia yang terlibat total. Angka. Nyan berarti nyang tamong lam grup Bakhtiar Abdullah. Nyoe lôn cok ringkas mantong. Singoh keuneuk teken, singoh beungoh keuneuk teken. Janji daripada perunding nyoe hanjeuet parak daripada jamaah. Inoe neupeulajari na pengkhianatan atau hana. Janji nyang terlibat dalam perundingan nyoe berarti nyang tim daripada perunding nyoe hanjeuet parak daripada jamaah. Tiba-tiba, singoh keuneuk teken, Maghrib, Malik Mahmud parak daripada, Malik Mahmud atau Jani parak daripada jamaah jak sajan Amir Abdul. Meureumpok Amir Abdul. Balek singoh, geukalon nibak Bakhtiar, jeuet meunan turi Bang Bakhtiar Abdullah, jeuet neutanyong bak Bakhtiar, neucekak geupeugah. Nyang bang geupeugah bak gata aju. Geuteugok, geubang geukalon bak keuneuk teken atra naskah nyan bak keuneuk teken, salah saboh poin referendum nyang teutera dalam poin awai tuntutan Aceh ka hana lé geusanggah lé Bang Bakhtiar. Meudroe, poin referendum hana lé lagoe. Geujaweueb lé Malik Mahmud, taseungab bék tagabuek lé hingga teujadi peurampasan aneuk gunci bak Bang Bakhtiar oleh Malik Mahmud, Ustaz Muzakir dan Doktor Zaini. Hingga Bang Bakhtiar hanjeuet lé meurumpok ngon wali karena boh plé rumoh wali geugantoe. Teumasok dua droe ureuëng nyang bi bu wali, Bang Bakhtiar ngon Bang Azwar nyoe ureuëng nyoe dua hanjeuet meurumpok lé ngon wali. Leupah jih geutamong rumoh wali karena boh plé boh gunci rumoh wali geugantoe lé ureuëng nyoe lé. Nyoe peureulée nyang bék tapeungak bansa saboh. Makajih lôn peugah atra nyoe, fake, tapi payah lôn peugah. Nyang meunan. Oh, meunyoe peureulée teupeu, meunyoe na meurumpok Bang Bakhtiar, neuci cekak, lagée peugah lagée na. Lagée tom-tom pi geuh nyan. Nyang meunan, kon makna nak poh geuh nyan bék salah cit. Jadi, teupanyang beupeugah. Ilôn hana lôn pungkiri atra nyan, dareh pih droe sendiri han sép iéleumé untuk tateupeue atra nyan, karena tanyoe kon pelaku sejarah. Walaupun tanyoe udeb di masa sejarah nyan, tanyoe udeb teuka rayeuk. Han teutanyoe peugah hana terlibat sama sekali. Watée droeneuh digombak nyan na lôn. Mungkin neuteupeue cit droeneuh nyan, teumasok Idik Cik, si Agus, si Pon. Betul, betul. Ilôn bak rumoh aneuk droeneuh digombak nyan na lôn. Mungkin neuteupeue cit droeneuh nyan, teumasok Idik Cik, si Agus, si Pon. Betul, betul. Ilôn bak rumoh aneuk lôn, bak rumoh Ayah Kadi, cuman karena ilôn bak Bang Surdin saudara lôn nyan. Bang Surdin, ilôn rakan Bang Surdin. Ya, Bang Mansurdin nyoe inan lôn, memang meuto ben gobnyan nyan meuto bak jaroe lôn nyan. Jadi, ya, ya, ya. Ai nyoe keu jeulaih, arti jih meusti peugah geutanyoe hana tor sama sekali, kon cit. Cuman, ilôn lôn anggap droe lôn kon bahagian dari ureuëng nyang theun aneuk beudé. Jadi, hana layak untuk lôn jak kuar-kuar atra nyan. Tapi, meuseu seandai jih tapeugah di Nisam, sang hana nyang hana turi lôn sang pada saat nyan. Karena Israuddin lôn nyan memang rekam lasah tajak kan. Ya, hai, tapi nyang kon nyan boleh peugah. Uroe nyoe lôn pike, dengan pengkhianatan bunoe nyang dianggap nyan pengkhianatan atau dianggap na sabotase, nyan bukan berarti menghilangkan kata damai antara Indonesia dengan GAM. Tetap damai, cuman mungkin na kelemahan-kelemahan bak ureuëng nyoe, na kekurangan-kekurangan bak ureuëng nyoe, na kesalahan-kesalahan bak ureuëng nyoe nyang lagée bunoe meuseu contoh, na hal-hal nyang ka lheueh geuputuskan lam jamaah ketika Indonesia itulak. Di ureuëng nyoe mungkin hana geupuwoe gak meurujuk lé, langsung geucok sikap keudroe geukoh. Nyan mungkin juga salah saboh nyang membuat ureuëng nyoe kecewa. Tapi, peukara ureuëng-ureuëng nyang peugah bunoe nyoe, nyoe juga bahagian dari ureuëng nyang teulibat langsung seubeutôi jih di dalam damé, di dalam peugét MoU. Cuman uroe nyoe keutika ureuëng nyan, uroe nyoe mulai geubuka, mungkin nyan ka hai geutheun lé, wajar geubuka, dak lagée droeneuh meuseue. Pakon awai hana neubuka, mungkin awai mantong neumeuharab, alah keukurangan nyoe tutup apabila Meunoe, ilong pun hana lôn teupeue nyang jeulaih pasti. Maka lôn peugah ilong, lôn kuseutôt saboh untuk lôn teumeung keubeunaran nyoe, lôn ibarat jih meunyoe lôn éh bak u dari uram tumbôh ujong, tumbôh pucôk, dari pucôk lôn trôh uram. Ya, ya. Ibarat jih, di saat lôn teumeung keubeunaran nyang seubeutôi-beutôi jih ka lôn tupat punca mandum, maka baru lôn peugah. Lôn, lôn peugah nyoe baru leubeh kureueng baru 2 thon. 2 thon baru lôn peugah. Meunyoe awai baru lôn grup keunoe lôn, cuma ingin pati nyoe ka kon lé, tapi lôn cari sosok pemimpin toh nyang beutôi. Nyang meunan, lôn cari sosok pemimpin toh nyang beutôi. Toh nyang na naréh nyang beutôi mantong, nyan sagai. Walaupun lôn masih lôn duek keudroe sampoe lôn ada lôn duek. Tapi menyuruhkan kebenaran nyoe tetap lôn peugah. Nyang bangsa itu. Betul, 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 betul. Dan harus meunan cit. Harus meunan, ketika hana nyang peugah keubeunaran, maka geuhaba bunoe kan nyang salah meurajalela kan. Nah, cuma tinggai teuk motivasi. Motivasi geutanyoe peugah salah nyan kon untuk tajak peumaté ureuëng, kon untuk tajak poh ureuëng, bukan. Tapi untuk tapeugah kesalahan nyan diperbaiki. Kemudian? Ya, untuk salah saboh untuk perbaiki, yang kedua jak timoh kesadaran bak aneuk bangsa. Betul, betul. Arti geuakui lah salah. Bangsa itu, karena na salah saboh bahasa nyang teutuléh dalam sidroe, teuma ureuëng jih hana lôn keunan inoe, teutuléh dalam buku teumasok salah sidroe perunding cit watée nyan. Inoe teumasok beliau nyan nakeuh nyang mencoba untuk mengubah ideologi bangsa Aceh berpikir kepada Indonesia ini harga mati. Salah sidroe tokoh dalam perundingan nyan, teuma hana lôn keunan. Cuma sipintas lôn peugah beliau nyan nakeuh ureuëng kabu Bireuen. Nyan hana lôn peugah. Cuma ureuëng nyan lôn kheun. Nyan lam buku na tuléh sampai tingkat bahasa inoe untuk seolah-olah tanyoe teukanan internasional untuk cok atra nyoe teujadi untuk Aceh, padahai nyan kon nyan. Bahasa kutok, bahasa untuk tanyoe peuleumah geutanyoe. Idong peulopen lé Martin Antasari ateueh meja. Nyan lam buku. Nyan kon teubeutôi jih. Lôn kunafikan atra nyan. Etna tingkat uroe nyoe, bukon kapasitas nyang peudamé, dak kheun damé lah bahasa indah jih laju. Peudamé nyoe pukul dalam bentuk saboh negara kon, cuma sepintas saboh organisasi sagai. Cuma beuteumpat ureuëng Finlandia, cok teumpat di Finlandia, kon ateueh nan negara Finlandia nyang namé Aceh. Tapi ateueh nan organisasi, saboh organisasi. Nyan sagai, cuman berkeciprah di internasional, nyan sagai. Leubeh hana. Saban lagée UMPU cit. Lagée UMPU. UMPU leubeh kepada pendidikan dan HAM awaknyan. Mencerdaskan. Hana meusaboh nanggroe UMPU nyoe nyang pendekar nanggroe lom royong. Nyoe UMPU. Nyang meunan nyan hai sipintas masukan cit lagée haba nyan kan. Karena dak terjadi di dalam hal nyang bacut walaupun meunyoe lôn teumasok, meunyoe mungkin lôn banding ngon Adol atau Bang Saiful mungkin leubeh fakir dan rakan-rakan laén inoe leubeh fakir ileumèe lôn. Nyang meunan. Leubeh mungkin segi pendidikan leubeh daripada ureuëng droe mandum nyang meunan. Jadi gét lé lapéh, enak bantai lé. Ha, sependapat cit, hana tabantah nyoe. Nyoe arti jih lôn kan, ketika meuseu ilôn galom lôn peueu kon meumakna untuk luwa peukon, tapi leubeh ilôn sendiri galom lôn teupeue, nyoe baru lôn deungoe sekadang-kadang. Ya. Cuman, ya, pakon hana lôn peueu, kiban lôn peueu laju lé kon peureulée lôn teupeue leubeh jiôh, kira-kira lagée nyan lah. Cuman nyang pasti meunoe, uroe nyoe kan nyang teken perundingan nyan ureuëng limong droe, takheun jih sidroe ka almarhum, tameulakée beuluwah kubu. Kunci jih memang bak peuet droe ureuëng nyoe harôh geumeuduek balek. Jeuet han jeuet GAM ka sepakat ngon ureuëng nyan peuet droe nyan. Ngon ureuëng limong droe nyan, takheun jih peuet nyang tinggai. Ureuëng peuet nyoe memang harôh geumeuduek balek. Uroe nyoe, tanyoe rakyat. Nyoe lôn jaweueb laju. Bacut ilée Bang Saiful. Ya. Ureuëng peuet nyoe, uroe nyoe, nyang teulibat uroe nyoe. Bang Bahtiar ka sendiri, Malik Mahmud sendiri, Doktor Zaini sendiri. Nyang teulibat, Teungku Hadi ka almarhum geuh, Teungku Hadi Jerman ka almarhum geuh, teumasok Nurdin Abdul Rahman ka almarhum, dua droe nyoe ka almarhum. Nyan sidroe-droe mandum, teumasok Nur Juli. Nur Juli sendiri cit uroe nyoe. Cuma jih nyoe, ka inan meuntée lé panyang kali. Ka jih inan masa pun. Sendiri ka nyoe. Ka sidroe-droe mandum. Pikir kan, Lôn pike uroe nyoe tugas geutanyoe, hai teumasok lôn, keubeutulan lôn ureueng nyang bermain di wilayah politik, di wilayah kepartaian, yang memang lôn pakai ruang konstitusi, kan. Arti jih, ya, ketika lôn peubuet buet, lôn harus lindungi lé, lôn lindungi droe lé ngon konstitusi, teumasok lôn peugah haba nyoe. Lôn peugah haba nyoe, ilôn pi lôn jaga cit, arti 'et na keumampuan lôn untuk lôn jaga droe, 'et na lôn peugah haba. Nah, ya, uroe nyoe, tugas kamoe cit untuk mendorong ureueng-ureueng GAM, gét nyang na di, mantong na di PA atau di partai-partai laén. Nyoe kamoe dorong untuk bèk lé geumeupaké. Ketika ureueng nyan hana lé geumeupaké ka saboh kheun, ureueng nyan beugeujak gak peusapat ureueng nyoe lé. Karena geutanyoe rakyat untuk taseutôt ureueng nyan kon hana meuteumé, tapi seakan sulit. Leubeh mudah lom padahai meunyo sabe droe ureueng nyan. Ketika tokoh-tokoh GAM, panglima muda, panglima daerah, geumeusapat, geupeusaboh su, para mualimin. Lôn yakin meunyo ureueng nyoe geumeusaboh, nyoe kan ka pasti. Bang Saipul, ya, nyang droeneuh peugah nyan lôn hana pernah lôn peulaku ateueh nan diaspora Aceh. Nyan bèk na salah lôn, 2008 ka u likot kamoe na pernah neupeuduek ateueh nan diaspora, kamoe hana pernah neupeueulaku atra nyan. Lôn lakèe meu'ah Bang Saipul. Tapi nihil dan kon lôn mantong, lôn cuma sigoe meunyo Bang Saipul kan cuma meunyo tapeugah laju. Cuma ureueng nyang paké that ileumèe. Tapi kamoe na pernah neugrak, lôn nyang paleng bangai nyang haba that lam keunawa nyan tapi hana hase. Ateueh nan diaspora Aceh. Dan hana payah keucewa. Peue nyang ka neupeubuet nyan akan dicatat lé seujarah. Aneuk cucoe droeneuh singoh akan dicatat. Ayah lôn, nèk lôn, adak meunan-meunan na pernah geupeubuet deumi Aceh. Ka meunan, walau pih hana berhasil lagèe tujuan. Nyoe contoh lôn peugah. Geutanyoe nyoe keubeutulan sama ureueng Pasè. Tanyoe ureueng Pasè. Di Pasè, khusus jih di Bujang Salim geupeugöt. Nyan ide nyan lôn jok 2 thôn sigohlom nyan geupeugöt. Bahkan 3 thôn. Sithôn lheueh lôn piôh, barô geupeugöt. Peue teuma lôn peugah watèe nyan. Ka han geutem Mualem, tingkat ureueng droen mantong ilèe inoe. Sehingga mantong udép Bang Isra, mantong udép Yahsob, mantong udép Mukim Yan, mantong udép lah ureueng-ureueng nyoe. Bang Rahman Pom, Bang Inggris. Sehingga ureueng nyoe geupeugah acara di Pulo Gadeng, mungkin teuingat mantong, sekitar 2 thôn nyang ka u likot. Ide nyan ka lôn tuangkan ilôn 5 thôn nyang ka u likot, bahkan leubeh. Di saat lôn peulahé Banta Seudang. Karena lôn pike lewat PA nyan jeuet tapeutheun u PA leubeh mudah. Maka lôn peulahé Banta Seudang untuk mensupport PA. Ya, cuman uroe nyoe lôn hana lé hinan cit, tapi hana peureulèe pih untuk neuanggap, oh, lôn ka benci, nyan hana cit ata meunan. Cuma paling tidak mungkin ra'uh lôn sang leubeh mangat di teumpat jinoe untuk lôn perjuangkan ata nyan. Tapi paling tidak, hai, meunyoe watèe nyan berseberangan dua ada Bang Saipul, lôn saya Fakrul watèe nyan. Memang betul, betul, betul. Betul, betul. Di sisi lain, nah, lôn pancur, pancur nyang para, nyang peugah aju PA pancur ilèe. Kamoe lam PNA tujuan pancur PNA. Ya. Jadi nyoe meunyo keu PNA hana peugah, tapi saboh ureueng hana peugah. Trok awak nyan na peugah cit lom, ka hana peugah. Haba tatamong, ya, tamong watèe cit lagèe haba nyan. Teuma nyoe hana, kalau masa lôn peugah. Ya. Jadi na, istilah jih step by step, langkah demi langkah. Ka meunan? Ya, peugah cit. Ya, ya. Haba tatamong ata nyan. Maka uroe nyoe lôn pike kan, nyoe kan meunoe uroe nyoe. Pilihan tanyoe ureueng Aceh uroe nyoe, dengan segala kekurangan dan keterbatasan tanyoe uroe nyoe, tapeugöt Aceh atau tapeureuloh. Nyan pilihan sagai. Ya, sabab hana pilihan di antara jih.